šukar alen ko mo nevo video. Avdive mancar mo phral Ersani. Pozdrav, pozdrav. Me sijum akate o Tripix. Pozdrav sa okolenge so dikhena. A tumen dikhena Tripix video. Avdive sar so čhigjum ko prethodno story koga kergjum predizvik mange, pišingja mange jekh čhavo, na džanav koj akate tele mande ko leskoro Instagram, phenela te kerav me dajekhe prank, deka mangava te ženinam. O prank ka dikhen le palo akava, pa realno te dža ko video. Pa realno, me da mislinava treba te dža. Okej, amen džaja ko video, pa kera amen napala kote so ka odjavina o video. Pozdrav sarinenge. Pozdrav. Em keren subscribe, share, like, širinen akava so ka dikhen tumen. Pozdrav. Pozdrav, čao. Mida. Avata. Čače tapu. Ka kera posle me tade da vas. Posle me tade da vas. Džanela sajn da kava, ama najlošo ka dikhe sajn dikhela tere, na mangela te dikhel tu karka. Nesi. Okoja rat gim te dikhava ki čhaj. Ama ka gelu, o phral ko, aj be, o phrala koro dikhla me zaj. Hem koga dikhla me zaj, o phrala koro, vikingja pe dade. Em, o dad lakoro mislingja deka kergjem nešto, em, phenela deka mora te la la, ako na lelum la me, ka brkinel taro kher avri, a i čhaj pišingja mange deka ako na lelum la, ka mudarel pe. Pa kergjum Ersani lafi, Ersani phenela mange te šaj me tuja te kerav lafi tumenca, sar roditelja, te kerav tumenca lafi pa te dikha. So ka vakerel tumen, Ersani vakergja mange, ako i tali čače seriozni buti, razmislin, dikh šukar razmislin, ker so mange. Ama me tuja te kerav lafi, pa posle ka ava mo dada, pa ka dikha me dade araska. Dikhin te dade, ker te dade lafi. A tu mandar lel. So te vakerav, te šukar lel. Te na. Ama, dikh nosi. Te na sasti. Te na sasti, pa ke tu vakera. Kerdan li nešto? Na, be. E pa, zašto te vakerel tuke nekoj nešto, ka na kerdan? E pa, mislinava o dad lakoro deka kergjem nešto. E pa, dža vikin te dade, neka avel to dad. Ka khela ko Davul. Šaj. Ka khela li ko Davul? Ako šaj. Te sine pišimo. Te šukar. Te ine pišimo. E, či khelibaj tut ko Davul? No, khelibaj ma ko Davul. E, pa, ajde, ašta ka te sikava ti ko Davul. Ajde, sikava Davul. Akava ajde ke mi daj o Davul. Ajde, khela ka ram ta, ra, ta, ta. Oja, sar so dikhlen o video, mislinava deka sine interesno. Ne, panda ka na merav. Okej, ako sviđingja pe tumenge o video, keren like, subscribe, share. Ama na share, nego na share so bularna pe, nego obično share. Džana nego ko širinen o video. E, širinen o video sar krugo. Da. Okej. Adava sa so sine, pa ka dikha amen amen ko naredno video. Em pre te, točno, em pre te završina akava video, mangaja te da najava me phrale Ersanea deka ka počinel veke ov da te sniminel gaming video, ja? Mislinava da isi ma ko plan. Okej, isi le ko plan te sniminel gaming videa, em ka dikha šaj leskoro account te phagja peske veke, ka čhivav le tele ki deskripcija, pa džan majnen jekh subscribe, em ka ovel amen romano gaming youtuberi. Pa dikha amen ko naredno video. Pozdrav. Ma zameren amen so uštilem taro sojba kana sabale, ama mora amenge, mora sine te ova agjaar. Iznenadimo. Ćao.